Үтүө күнүнэн күндү араадьыйанан истээччилэр, Элгээйибит нэһилиэгин олохтоохторо! Көмүс күһүн сатыылаан турдаҕына, сарсын Элгээйибит нэһилиэгэр биир умнуллубат түгэн тосхойоору турар. Ол курдук, Элгээйи интернат-оскуола аһыллыбыта алтон сылыгар иитээччилэр уонна орто оскуолабыт учууталлара хомуйбут үптэригэр анал бэлиэ аһыллаары турар. Бүгүҥҥү биһиги үөрүүлээх радиопередачабытыгар кыттыыны ыла кэллилэр Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, интернат-оскуола иккис выпуһа Галина Николаевна Аввакумова. Саха Республикатын культуратын туйгуна, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, өр сылларга орто оскуолаҕа музыка учууталынан үлэлээбит Николай Спиридонович Кириллин. 43 сыл оҕо иитиитигэр бэриниилээхтик үлэлээбит 25 үйэ бастыҥ үлэһитэ, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо Валентина Юрьевна Акимова. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, көмүс саас саастаах дьон түмсүүтүн салайааччыта Маргарита Федоровна Сидорова. Бүгүҥҥү биһиги биэриибитин күндү араадьыйанан истээччилэр болҕойон истиҥ, сэргээҥ. Дьэ, бүгүҥҥү биэриибэр маҥнайгы ыалдьыппытыгар Галина Николаевнаҕа дьэ боппуруоһу биэриэм уонна кэнниттэн сиһилии кэпсээни истиэҕиҥ, сэргиэҕиҥ. Галина Николаевна, интернат-оскуоланы бүтэрбиккит бүһүн сылыгар «Төрөөбүт дьиэм курдук кэрэҕин, интернат-оскуолам барахсан» диэн кинигэ таһаарбыккыт олус кэрэхсэбиллээх. Бу кэмҥэ олоро, үөрэнэ сылдьыбыт кэмҥин ахтан эрэ, ахтан аас эрэ күндү истээччилэрбитигэр. Иитиллибит үөрэммит интернаппыт дьиэтиттэн куорсуннаммыт чыычаахтар кынаппытын куурдунан көппүппүт 55 сылын быйыл туолла. Бу быйылгы дьылга эмиэ биһиги иккис кинигэбитин фотоальбом оҥорон 50 сыллааҕы юбилейбытын онно сырдатар курдук оҥорон таһаарбыппыт. Биһиги тапталлаах интернаппыт аһыллыбыта 60 сылын туолар. Биһигини интернакка ураты үчүгэй учууталлар үөрэппиттэрэ. Сыраларын-сылбаларын биэрэн, үлэм эрэ туһа диэн тугу барытын умнан туран, аат-суол туһугар үлэлээбэккэ, иитээччилэрбит Учууталларбыт биһигини биһиэхэ билиилэрин биэрэн, олох киэҥ суолугар атаарбыттара. Оҕо олоххо туох бэлэмнээх буоларыгар барытыгар үөрэппиттэрэ. Оскуолаҕа режим кытаанаҕа, ирдэбил чопчута, оҕоҕо киһилии сыһыан барыта баара. Сабыс-саҥа олорор корпустар, остолобуой, ып-ыраас утуйар таҥас, биир форма, аһыы, үөрэнэ барарбытыгар стройунан сылдьарбыт. Сарсыарда халбаҥнаабат булгуччулаах бэрээккэ, киэһэ уон чааска дэлби сылайбыт оҕолор лигиччи утуйан хааларбыт. Остолобуойга аһыырга кытаанах этикети барбыппыт. Онтубут бу билигин даҕаны биһиэхэ олохпутугар туһалыы сылдьар. Уолаттар кыргыттарга сон кэтэрдэргэ, дорооболоһорго, бэргэһэ устарга, ааны сабарга, аһарга, аҕа саастаах дьоҥҥо миэстэни туран биэрэргэ кытаанах үөрэҕи барбыппытын олохпут устата илдьэ сылдьабыт. Интернакка саамай күндү дьоннорунан повардарбыт буолаллара. Хайа да кэмҥэ хас да сылаастар кинилэр астаабыт астара, бэрэскиилэрэ, кымыстара уос номоҕор сылдьаллар. Бу кэмҥэ үлэлээбит бары үлэһиттэрбит оҕо туһугар диэн олохторун анаабыттара. Кинилэр ийэлии эйэҕэс сыһыаннара, аҕалыы амарах кыһамньылара сүрэхпитигэр иҥэ сылдьар. Иитиллибит интернаппыт билигин суох да буоллар, сааһыран истэхпит аайы дьоллоох оҕо сааспыт биһигин истиҥник саныыбыт. Наһаа үчүгэй кэпсээҥҥэр махтал. Дьэ бу сарсын сарсын буолаары турар тэрээһиҥҥитигэр дьэ сүүрэн-көтөн тэрийэн эрэҕит. Бу бу сарсыҥҥы буолаары турар тэрээһиҥҥитин дьэ хайдах иилээн-саҕалаан саҕалаабыккытый ол туһунан бу истээччилэргэ кэпсиэххит да. Олорбут дьиэбит, аһаабыт остолобуойбут, үөрэммит оскуолабыт төһө да суоҕун иһин, олорон кэлбит олохпут сотуллубат историяҕа киирэ туруоҕа. Оскуолабыт тэриллибитэ 60 сылын көрсө үөрэммит, иитиллибит бу бэлиэбитин ис сүрэхтэн тахсар махталбытын анал бэлиэ туруорарга диэн бу хаҥа дьит кэнниттэн интернатчиктар мустан мунньахтаабыппыт уонна бу бэлиэни туруоруохха диэммит быһаарбыппыт. Онтон дьэ үлэ хаҕаланаатын кытта дьаҥ ыарыыта хаҕаламмыта. Онон хайдах буолабыт диэн тохтуохпутун баҕара сылдьыбыппыт. Эрээри хаҕалаатыбыт да тиһэҕэр тириэрдэхэйиҥ диэммит бу сэттэ ыйы быһа дьэ ыарык-баттык гынаммыт хассын аһаара олоробут. Бу биһиги анал бэлиэбит аҥардас биһиги 20 выпустаах, ол выпустар бэйэлэрэ баҕаларынан харчы биэрэннэр, бу онон түмүллэн 500-тэн тахха тыһыынча киирэн искибиэр оҕуруота оҥоһулунна, бэлиэ анал бэлиэ турда, бу үлэ бөҕөнү оҥордубут. Онтон былааннаммыт үлэбититтэн биһиэхэ кыайан туолбата бу фонарь туруорааһына. Ити буоллаҕына бастаан биһиги 30 миэтэрэлээх интернат скверэ диэн аһар санаалаах этибит. Онтубут кэҥээн ити оскуола үөрэҕирии искибиэрэ оҥоруохайыҥ, учууталлар искибиэрдэр эбэтэр диэхэйиҥ диэн этии киллэрэннэр отто сөбүлэһэн биоһунда биоһуннаах ити искибиэр оҥоһулунна. Бу үлэтэ, хамнаһа барыта биһиги иитиллээччилэр күүстэринэн барда. Ханнык даҕаны тэрилтэ Ким даҕаны спонсорство манна көмөлөспөтө, барыта бэйэбит киэнэ. Сарсын дьэ аһыллыаҕа, онон биһиги бу Элгээйи олохтоохторун, оскуола интернат иитиллээччилэрин 11 чааска кэлэҥҥит көрүҥ, истиҥ диэммит ыҥырабыт. Биһиги махтанабыт учууталларбытыгар, сүгүрүйэбит иитээччилэрбитигэр, сөһүргэстиибит интернат бары үлэһиттэригэр уонна ис сүрэхтэн сахалыы махталбытын тиэрдэбит. Махтал. Оттон бу ыйытар буоллахха, Галина Николаевна, эһиги иккис выпуск буолаҕыт. Хас оҕо буолан бүтэрбиккитий? Биһиги Бастаан киирэрбитигэр 15 кыыс, 15 уол этибит. Онтон бүтэрэрбит саҕана 21 буолан бүтэрбиппит. Уонна мэлдьи наһаа үчүгэйдик биэстии сылбытын биэстии сыл буола-буола көрсүһэбит, юбилейдыыбыт. Быйыл ити ыарыы туран көрсүспэт буола сыһан бараммыт, чэ, биир үчүгэй баайы күҥҥэ ыһыахтыыр сирбитигэр бараммыт көрсүһэн, наһаа үчүгэйдик дуоһуйа сынньанан тарҕаспыппыт. Иитээччибит биһиэнэ Нина Афанасьевна бу билиҥҥээҥҥэ дылы баар, кини баар буолан биһиги оҕолор курдук сананабыт. Оттон учууталбыт сүбэтэ-хоргута биһиэхэ мэлдьи сирдьит сулус буолан сылдьар. Интернакка бастаан аһылларыгар үлэлээбит иитээччилэртэн, учууталлартан билигин тыыннаах Федорова Анна Ивановна эрэ. Уонна Нина Афанасьевна. Онтон кэнникилэр Марина Максимовна, Уйбаан Ньукулаев сигин билигин ити куоракка бара олороллор, Иннокентий Куприянович, Екатерина Григорьевна. Онтон хорохтор бу манна кэнникилэр бааллар, тахсарсын кэлиэхтэрэ диэммит биһиэрин аһыныбыт. Махтал, Галина Николаевна бүгүн биһи биэриибитигэр ыалдьыттаабыккар. Уонна оттон сарсын чахчы наһаа үчүгэй бу тэрээһин буолара турарыгар күндү Элгээбит нэһилиэгин олохтоохторо кэлиҥ, көрүҥ, сылдьыҥ. Бу үөрүүлээх түгэни мүччү тутумаҥ. Оскуола территориятыгар диэн эһигини сарсыарда 11 чааска бэччээккэлээх, мааскалаах, дистанцияны тутуһан кэлэн бу үөрүүлээх событиены көрөн бараргытыгар ыҥырабыт. Салгыы биэриибитин ыытан иһэбит. Ол курдук билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Бу чордуонус сыл оҕо иитиитигэр бэриниилээхтик үлэлээбит, 25 үйэ бастыҥ үлэһитигэр, нэһилиэкпит бочуоттаах олохтооҕор Валентина Юрьевна Акимоваҕа. Дьэ, Валентина Юрьевна, эн бу интернат-оскуола бэһис выпуһа буолаҕын. Ол кэмҥэ үөрэнэ сылдьыбыт кэмнэргин ахтан-санаан аас эрэ. 1960 сыллаахха интернат-оскуола аһыллыбытыгар биһиги эдьиийбинээн Февралина Юрьевналыын үөрэнэ киирбиппит. Мин бастакы кылааска, эдьиийим төрдүс кылааска. Эбээлээх эһээҕэ иитиллэн олорор төгүрүк тулаайах оҕолорго государство өттүттэн улахан өйөбүл, көмө этэ. Интернатка Киирбиппитин биһиги дьолбутунан ааҕабыт. Онно биһигини ийэлии-аҕалыы амарах сыһыаннаах, үтүө санаалаах дьон көрсөн үөрэххэ-билиигэ, көрүүгэ-сайдыыга, сырдыкка сирдээн, олох араас түһүүлэрин-тахсыыларын үөрэтэн, үрдүккэ сирдээн испиттэрэ. Учууталларбыт үрдүк билиилээх, киэҥ толкуйдаах, иитээччилэрбит элбэххэ үөрэтэр сатабыллаах, повардарбыт ас арааһын астыыр үөрэтэр, Тиэх үлэһиттэрэ олох араас мындырдарыгар үөрэтэр, дьиҥ-чахчы оҕо туһугар кыһаллан үлэлиир дьон этилэр. Элбэх араас кружоктар үлэлээн, учууталларбыт, дириэктэрбит, иитээччилэрбит элбэххэ үөрэтэллэрэ. Мин сөбүлээн спортивнай куруһуоктарга сылдьар этим. Герасим Семенович Гурьев эрчийэр хайыһар куруһуогар сылдьан эрчиллэн, оскуолам, нэһилиэгим, оройуонум чиэһин элбэхтик көмүскээн, бириистээх миэстэлэргэ миэстэлэри ыларым. 1968 сыллаахха спортка ситиһиилэрим иһин интернат-оскуола бочуотун кинигэтигэр тиийбитим. Ахсыс кылааска кылааһы бүтэрбит бүтэрбитим кэннэ спортивнай кылаастар аһылланнар интернатка салгыы олорон дьарыктанан 71 сыллаахха республика оҕолорго чемпион аатын чиэһин сүгэр Чиэстэммитим. Ити ситиһиим тренерим Герасим Семенович интернатым барахсан оҕолорго кыһамньыта дии саныыбын. Онон интернат оскуолаҕа саамай өр, 11 сыл олорбут киһи буолабын. Ииппит-үөрэппит учууталларбыт Евдокия Саввична, Еремей Кузьмич, Тамара Ефимовна, Герасим Семенович, Степан Александрович, Илья Иванович, Иван Герасимович, Аким Андреевич, Мария Александровна, Мария Степановна, Нина Васильевна, дириэктэрбит Егор Михайлович, Екатерина Григорьевна, повардарбыт Елена Александровна, Екатерина Васильевна уонна да бары атын үлэһиттэрбит биһиги сүрэхпитигэр, өйбүтүгэр-санаабытыгар баар буолуохтара. Кинилэргэ биһиги сүгүрүйэн туран махтанабыт. Бииргэ үөрэммит ыраах сылдьар оҕолорбут Таня Татаринова, Галя Самойлова, Маша Буецкая, Лида Захарова, Маша Андреева, Лиза Макарова, Анна Трофимова, Клара Федорова уонна да атын бииргэ үөрэммит оҕолорбут учууталларыгар барҕа махталларын этэллэр уонна бииргэ үөрэммит оҕолоругар итии-истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Интернакка иитиллибит, үөрэммит сылларбыт үлэҕэ-үөрэххэ кыһамньылаах улахан дьон буоларбытыгар төһүү күүс буолбута. Интернаппыт туһунан этэ-кэпсии олордоххо, кэрэ кэпсээн бүппэт сэһэн буолар. Тапталлаах интернаппыт аһыллыбыта 60 сыллаах юбилейынан бары интернакка үөрэммит оҕолору эҕэрдэлиибин, доруобай, дьоллоох буоллуннар. Махтал кэпсээнин иһин Валентина Юрьевна бу 11 сыл интернат оскуолаҕа иитиллэн үөрэнэр кэмҥитигэр туох улахан интэриэһинэй тэрээһиннэр буолаллар этэй? Биһи саамай кэтэһэр туохтарбыт бырааһынньыктарбыт Саҥа дьыл буолааччы наһаа интэриэһинэйдик барар этэ. Иитээччилэрбит бэйэлэрэ Дед Мороз буоланнар киирэн кумааҕыга сууламмыт подароктары түҥэтэлииллэр этэ уонна оттон элбэх маскарааттар баар буолаллар. Улахан кылаас оҕолоро маскараат арааһын оҥостоннор биһиги кыра да кылаастарга сылдьан наһаа сөҕө көрөр этибит уонна саамай оттон үөрэх бүтэригэр биһиги кэтэһэр бырааһынньыкпыт костер буолар этэ. Онно костерга баран дьэ тэйиччи оҕус бараммыт костер уматан, онно күрэхтэһэн, онно отой били ыһыах киэнин курдук үчүгэйдик тэрийэн ыыталлар этэ. Наһаа үчүгэйдик. Оҕолору оҕолорго бу тэрээһиннэрэ билигин даҕаны эһиги сүрэххитигэр ахта саныы сылдьаҕыт буоллаҕа дии. Ол курдук. Онтон бу тус бэйэҥ эмиэ 43 сыл оҕо иитиитигэр үлэлээбит үлэлээн кэллиҥ. Бу үлэлиириҥ тухары эн хас выпустааххыный бэйэҥ? Оо, мин выпуһум элбэх буоллаҕа дии. Билигин даҕаны сорох выпустарым ити бүтэрээри сылдьар оҕолорум эмиэ бааллар. Онон выпускпун ааҕан да көрбөтөҕүм элбэх буолуо. Дьэ, махтал, Валентина Юрьевна. Бүгүҥҥү биһиги көрөөччү истээччилэрбитигэр кэлиҥҥин бу ахтан-санаан барҕа махта тыллары, тыллары эппиккэр эйиэхэ эмиэ тус бэйэҕэр доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Дьэрэ күндү истээччилэрбит, биэриибитин салгыы ыытан иһэбит. Ол курдук билигин мин бу сэһэргэһиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, Көмүс саас саастаах дьон түмсүүтүн салайааччыта Маргарита Федоровна Сидорованы кытары. Кини бу интернат-оскуола төрдүс выпуһа буолар. Дьэ, Маргарита Федоровна, бу эһиги төрдүс выпустар бары хас буолан үөрэммиккитий? Ол сылларга күндү истээччилэрбитигэр сэһэргээн кэпсээн. Биһиги 1960 сыллаахха хаама интернат аһылларын кэмигэр бука бары интернакка тыаттан Хороттон, Толоонтон, Түбэттэн, Түбэт Дьаархантан, Шееттэн игин элбэх оҕолор буоламмыт дьэ интернат аһылларыгар онно биһиэтини ыланнар үөрэммит кэлбиппит. Онно мин маамабынаан уонна абакум Ленкалиин туохха чолуралааһыыр олорбуппут. Ону күһүн биһигитини дьаһыттыктаах киирэҕит диэбиттэригэр ону дьаһыттыкпытын тутан баран хатыы киирбиппит. Оннук биһиэхэ оттон ол дьоннорбут наһаа үөрбүттэрэ бу интэринээт аһыллыбытыгар. Онон оттон инникинаммыт бу араас нэһилиэктэртэн 21 буолан үөрэммиппит. Ол үөрэнэр кэммитигэр биһиги хаамай бастаан бастакы иитээччибит Анна Ивановна Федорова суон буолар уонна Илья Иванович уонна Тамара Ефимовна буоланнар биһигини ииппиттэрэ, харайбыттара. Ол интернакка киирэрбитигэр ото биир буолан үөрэммиппит. Онно араас сирдэртэн киирбит оҕолор буоламмыт бары дьэ хараахтырдарбыт атын буолаллар этилэр. Оҕунан баран иһин били хорохтор биһи детсадка да сылдьыбатах дьон буоллахпыт. Инники гынаммыт киирэммит дьэ биир халыып, биир барыта биир таҥас, биир киирзаһаппыкы, бай эриэн хоннор, халтаҥ хоннор, инчэ барыта атылыы баҕай буолан буолар таҥаһы бөҕөнү биэрбиттэрэ. Онно наһаа үчүгэй баҕайыта инньэ гына били кылаас кылааһынан хайдах эрэ өҥүнэн иин арааран таҥыннарар курдуктар этилэр. Онтон дьэ хааланан оннук дьэ биһиги бары түмсэммит, кэнники отой били воспитателларбыт, учууталларбыт этиилэрин барытын толорон, дьэ хайдах эрэ оннук биир халыыпка киирэн барбыппыт. Отон интернет наһаа үчүгэй этэ, ол курдук отон биһиэхэ биһиэхэ Дьөгүөр Михайлович бастакы дириэктэрбит биһиэхэ Дьөгүөр Михайлович этэ, завучпут Иван Герасимович этэ, Уонна оттон дьэ онтон барыта итинник баран иһэр. Воспитателлар араас кылаастарынан бары бары түҥэтиллэн, бары дьэ олох ол оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы почти биирдик воспитатель өрө тутан үлэлээбиттэрэ. Ону үлэлии үлэлии кэммитигэр биһигиэхэ араас куруһуоктары ыытар этилэр. Ол куруһуоктарбыт буола биһиги эмиэ дьон үөрэнэммит Ким тигэр тигэр, ким баайар баайар уонна лобзигынан эмиэ уолаттары наһаа элбэтэллэр этэ. Дьэ баай уонна өссө уолаттар кэнникити оркестр Егор Егор Илларионов диэн бастакы эдэр баҕайы ырыа учууталлаах этибит, онтубут тэрийбитэ уонна Григорий Константинович диэн эмиэ оркестрга үөрэппит эдэркээн дьоннор бааллар этилэр. Онно оркестрга уолаттарбыт биһи кылаас уолаттара Федоров Коля, Ноговицын Саша игин буоланнар дьэ онно оонньообуттара, турбаҕа игин оонньообуттара. Наһаа наһаа үчүгэй этэ. Уонна оттон дьэ Биһиги элбэххэ үөрэммиппит диэххэ сөп. Ол курдук үлэҕэ үөрэннибит диэххэ сөп ону. Хас квартал чиэппэр аайы холобурун эн бүгүн маны үллэрэллэр, эн остолобуойга бу чиэппэргэ остолобуойга иһит ууйаҕын, эн прачкаҕа үлэлиигин, эн дьиэ ууйаҕын, эн оскуола туоҕун ууйаҕын, иҥин иһинник бараарын кээһэллэр этэ. Ону буола маннык туохпутун дьиэбитин ууйарбытыгар көрүдүөргэ эмиэ маннык эмиэ меркалардаах этилэр. Ол меркаларынан маннык ууйабыт. Оны ууйарбытыгар ото Ермек Кузьмич, Дьөгүөр Мэхээс сытын наһаа билэллэр этэ. Отоһутурҕаабытынан киирэн кэлэллэр этилэр. Ону төбөтүгэр биир да хара кири да хаалларбат этибит. Дьэ ону щетканан һууйан, мыыланан һууйан, олох интэринээппит хосторбут туох да наһаа ыраас буолар этилэр. Вот ону билигин санаатахха били бэйэбит һууйар буоламмыт, бэйэ үлэтин бэйэҥ харыстыыр эбиккин дии саныыбыт баар. Уонна оттон дьэ олох күрэх бөҕө буолар этэ санитарнай туохпутугар дьэ ону хосторунан күрэх буолааччы ырааска. Онно буолла эмиэ дьэ үчүгэй буолаарыбыт дьэ ороммутун кинигэни уураммыт кырыылаан дьэ олох дьэ кырыылыах баҕайытык оҥоро сатыыр этибит. Уонна кэнники улахайдан испиппит, туох да наһаа үчүгэй баайы түннүкпүт таһабыыта үчүгэй буолбута, покрывалаларбыт иһин барыта олох үчүгэй баҕайы этилэр, инникини ирдэбиллэрэ даҕаны оннукка этэ. Уонна иһит таһуйарга үөрэммиппит, таҥас таһуйарга үөрэммиппит, өссө уолаттарбыт хибиинньэ көрөллөр этэ, дьоһун улахан уолаттар үлэлэтэллэр этэ хибиинньэ көрөргө. Онон дьэ туох барыта үлэ-хамнас, сарсыарда тураҥын дьиэҕин һууйаҕын уонна үөрэнэ бараҕын. Барыта иһин орун-орунугар баран оттон дьэ үлэлээх-хамнаах. Вот ол курдук итинник элбэх үөрэммит буоламмыт биһи кылаас быһыырба биир оҕо олох бары үчүгэй, бары үксүлэр учуутал буоллулар. Ол курдук Булатова Иза, Иванова Марта, Уарова Света, Степанова Октя, Кириллина Роза ити кыргыттар бары учуутал буоллулар. Уонна ким Семенов Миша Сулуппууга урукку ЯГУга эмиэ математика, физик, математика эмиэ докторын буолла. Егорова Мила, Егорова Дуня ити порт үлэлээтилэр кыргыттар Епрем Өлүөскэ, Федоров Коля игин эмиэ дьэ бары үксүлэрэ специальность ыланнар уолаттарбыт бары үлэһит буоллулар. Ону бу хаамай оттон биһиги ханыыбыт бу бары мустан ону Анна Ивановнабытын куоракка аҕуһан сааһын үс сыллааҕыта бэлиэтээбиппит бары мустаммыт дьэ онно мустубуппут. Онно мустаммыт дьэ эмиэ бу пионер хаалтыстанан иҥиннэнэн хайаабыппыт. Наһаа үчүгэй этэ. Инньэ гынан оттон биһиги дьоннорбутун куруук саныыбыт, биһиги туох үлэ-хамнас буоларын, онтон хаамыы бу дьиэ кэргэттэр кинилэр биһиэхэ премьерный курдуктар этэ. Холобур, Дьөгүөр Михайловичтаах олох үчүгэй баар премьерный ылла, Катерина Григорьевналаах, Анна Ивановналаах итинник дьоннору көрөммүн киһи хайдах ыалларга сылдьаҥҥын үөрэнэн эмиэ бэйэҥ химияҕар эмиэ үчүгэй курдук тардынаһан эрэбиккин. Онон биһиги бу бары бары биһигини ииппит, харайбыт, бары тех үлэһит дириэктиттэн хаҕалаан барыларыгар биһиги дириҥ истиҥ махталбытын ыытабыт уонна бу юбилейбытынан эҕэрдэлээн тураммыт Уонна ото кинилэргэ биһи куруук баҕарыа этибит, оттон үчүгэй эрэ буоллаҕа дии. Уонна оттон бу бииргэ үөрэммит табаарыстарбар барыларыгар эмиэ алтыан сылын эҕэрдэлиибин. Уонна үөрэхтэригэр, үлэлэригэр, оҕолоругар бары ситиһиини баҕарабын. Уонна ото бэйэм бу бэйэбит биһи Юрий Муксунов киимниин интэрнээккэ бииргэ олорбуппут. Инньэ гынан билигин үйэбитин холбоон ото 45 сыл 46 сыл олордубут. Онон бу бүтэһигэр дылы билигин отон дьэ нэһилиэкпитигэр даҕаны бу норуоппутугар даҕаны эмиэ көмө курдук эмиэ бэйэбит чааһынай хаһаайыстыба тэринэммит оҕуруот аһын үүннэрэн эмиэ оттон улахан подарок курдук ханан сылдьабыт уонна ол түөрт оҕолорбут бары ыаллар барыларыгар ото көмө эмиэ биһиэхэ көмөлөһөн ону ити курдук интернакка иитиллибит оҕолор бары үчүгэй эрэ үчүгэй өттүттэн көрдөрөннөр бу норуоттарыгар көмө-имэ буолан сылдьалларыттан биһиги үөрэбит уонна өссө инникитин даҕаны итинник халҕыы оттон биһиги интернакка көрүллүбүт оҕолор үтүөнү эрэ баҕаран үлэлииллэр-хамныыллар дии саныыбын. Онон дьэ бу тэрээһини тэрийбит хаамай иилээн-аҕалаан ыыппыт Галина Николаевнаҕа олус диэн махтанабыт уонна өлүү умнуохпут суоҕа оттон киһи ким эрэ халайыахтаах, оччоҕуна эрэ били хайда бачыым көтөҕөн үлэлии хамныр онон күүс-көмө буоламмыт бу хасыҥы күнү үчүгэйдик түмүктүөхпүтүн баҕарабыт. Дьэ ити курдук бу Дьэ ити курдук интернат оскуола араас сиртэн кэлбит оҕолорго төрөөбүт дьиэ курдук буолан барыларын мунньан, барыларын биир дьиэ кэргэн оҕолорун курдук иитиллэн тахсыбыттара. Бу эһиэхэ буоллаҕынан билигин даҕаны төһө даҕаны сыллар хонуктара ааспыттарын иһин эһиги ол кэмнэри аһара үчүгэйдик сылаастык ахта саныы сылдьаҕыт, бэйэ-бэйэҕитин билсиһэ, көрсүһэ тураҕыт. Дьонтон билигин Маргарита Федоровна бэйэҕит билэргит курдук кини ырыа куттаах киһи, Алаас сцена ветераннарын ансаамбылын кыттыылааҕа. Онон бу үөрүүлээх күнүнэн күндү бар дьонугар, интернат-оскуола иитиллээччилэригэр бэйэтин ырыатын Николай Спиридоновичтыын буоланнар бэлэх уунуохтара. Сиргэ таптала дьоҥҥо таптала бааллаахтаах баҕарабын Салгыы биэриибитин ыытан иһэбит. Ол курдук сынан да көрдөххө, ааспыт кэми, саспыт кэмнэри ахтар, саныыр буоллахха, бу ностальжи диэбиккэ дылы, чахчы ол эдэр саас кэм, оҕо саас кэм, эдэр саас кэм, ол кэмтэн үлэ-хамнас кэмэ. Онтон сааһыран баһанаатаххынан, ол кэмнэр саамай-саамай кэрэлэр буолаллар. Дьэ бу Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ салгыы ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын туйгуна, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, өр сылларга орто оскуолатын музыка учууталынан үлэлээбит Николай Спиридонович Кириллин. Николай Спиридонович, эн дьэ бу хаһыс выпуск буолаҕыный уонна ол кэмнэргэ кимнээх буолан үөрэммиккитий, хас оҕо буолаҥҥыт бүтэрбиккитий, учууталларгыт кимнээх этэй, Ол туһунан бу бүгүҥҥү биһиги радионан истээччилэрбитэ сэһэргээн, кэпсээн кул эрэ. Дьэ, алтыан сыллааҕыта биһиги оскуолабыт аалларыгар мин биһиги үһүс выпускпут. Үһүс выпуска ол үһүс кылаастан ахсыс кылааска дылы үөрэммит биэн оҕо үөрэнэн ааспыта. Онтон 21, 22 буолан билэммиппит. Элбэх оҕо үөрэнэн ааспыта. Ол туһунан биһиги дьэ оҕолорбутун ол аҕыйах тыһыл кэлэн үөрэнэн барбыт оҕолорбутун бу кинигэбитигэр биэн ылбытыгар таһааран, суруйан, барыларын ахтан, хаартыскаларын киллэртээн, бу үчүгэйкээн баҕайы кинигэ оҥорон таһаарбыппыт. Интернат барахсан диэн ааттаах. Аата инньэ диэн интернат барахсан диэн манна туох баар дьэ махталбытын тугу саныырбытын учууталларбытыгар, иитээччилэрбитигэр баатын киллэрбиппит. Ол хахтааҕы дьэ кимиэхэ туох баарынан хаартыскаларбыт манна бааллар. Бу кинигэ билигин Элгээйигэ библиотекатыгар, Археологическай библиотекаҕа баар. Ону ким интириэһиргиир, баар аймахтаргыт да билигин уже урууларгыт аймахтаргыт да буолбуттара буолуо, онон интириэһиргээн маны ааҕыҥ. Оҕолор ахтыылара туох да наһаа үчүгэй, биһи умнан ааспыт араас түбэлтэлэрбитин барытын манна оҕолор ханаан бары мунньан суруйбуттарыттан үчүгэйкээн баайы кинигэ тахсыбыта. Интернат оскуола дьэ биһигини ииппит, үөрэппит учууталлар туох да наһаа бэйэ-бэйэлэрин майгыннаспат талааннаах дьоннор этэ. Инньэ диэн билигин өйдүүбүн, бэйэм учууталлаах дьүккүү буоламмын, ол курдук Дьөгүөр Михайлович дириэктирбит туох да наһаа үчүгэй баай киһи, уруһуйдьут уруһуйдьут да биһиги сыста сылдьан кини уруһуйдарын көрөр этибит, туох баар декорацияларбытын эҥин концертарга кини оҥортуур этэ, дьэ өһөҕөр этибит, бэркэ уруһуйдуур этэ. Оттон Уйбаан Дьараанович завучпыт үөрэх халаатын халайар киһибит туох да наһаа талааннаах. Фольклор диэн оттон аһара биһиги оскуолын дьэ оскуолаҕа үчүгэйдик билбиппит. Онно биһиги барыны бары чабырҕаҕы, оһуохайы эҥини чабырсыанан ол киниттэн художественнай самодеятельноска аһара күүстээхтик халайар Уйбаан Дьарааһынс этэ. Ол курдук ити биһиги салайааччылар администрацияларбыт бэйэлэрин тула туохтан аһа талааннаах дьоннору мунньуталаан уонна онтон мантан ыҥыртаан аҕалбыттара. Ол курдук Георгий Константинович Дьөгүөрэп диэн саҥа музыкальнай үөрэхтээх киһини уола аҕаланнар, эдэркээн уола аҕаланнар, армия да бара илик уола аҕаланнар учуутал музыка уруогун бэрдэрбиттэр, оһохха ырыа уруога диэн. Ол киһи кэлэн дьэ учуутал талааннааҕын биллэрэн оҕону ото хаһан даҕаны били тутан көрбөтөх музыкальнай инструментарбытыгар үөрэтэлээн Илгээйгэ аан бастаан духовой оркестр тыаһаабыта. Ол духовой оркестр биир нэдиэлэ урукку теплоход палубатыгар духовой оркестрынан араас бааны үҥкүүлэри тыаһатан биһиги Кустайга баран бастаан кэлбиппит. Ол духовой оркестрга ол интернат оскуолалар, детдомнар мустан туох республика гиэнэ күрэхтэһии буолбута. Бу күрэхтэһии успуортка, самодеятельноска, онно парадка биһи тыаһатан тыаһатан киирбиппит. Дьон нөһөх бүттэ, били оҕолоро духовой оркестрынан доҕуһуоллаан парады биһиги оонньоон киллэрбиппит. Ону оҕолор манна ахталлар, ити үрдүкү выпустар даҕаны бэйэлэрин кинигэлэригэр бу биһиги оҕолорбут да манна кинигэ аахтыбыттара. Ол биир хаамай биллэр улуу учуутал диэн ааттыыбын Григорий Константиновиһы бэйэтэ биһигини дьэ байааҥҥа куруһуокка киллэртээн уола байаан уолайдыбыта. Ити биһиги аасты оҕолор Онтон сорохтор быраҕан, сорохтор атын идэлэнэн эҥин туохтаабыттара, кээнэ оонньообуттар, онтон курдугуттан дьэ иилэтин үбүлээн туох Элгээйигэ бастакы киһиннэн буолбут Аркадий Самойлов композиторбыт. Онтон Сунтаар улууһугар бастакы композитор. Ол киһи иитиллэн таххыбыта. Ол курдук Туохха, аны туран успуортка Николай Иванович маастар, тустууга маастар эмиэ үөрэппитэ, үөрэтэлээн элбэх оҕо бу интернат оскуолаттан международнай кылаастаах тустууктар таххыбыттара. Ити 60 сыл устата элбэх спортсмен иитиллэн таххыбыта. Ол курдук өссө дьэ туохха музыка оруолар биһиги эмиэ билигин киэн тутта саныыбыт. Биһиги кылаас оҕолоро Бааскара Николай Бааскарап музыка оруолун биэрбитэ пианинаны. Дьэ улахана көрөн биһиги кыра баай дьоннорго хантайан көрөр киһибит киһибит паартабыынан хаамтаҕынан хаптайан биэрдэ биһиги хаалла оо хаҥат улаханын били юхньум эҥин диэн эҥин ыллаатаҕынан прямо кылаас титириир оннук мудьугуоластаах кыттыы-кыттыы араас классическай ырыалары көҕүнэтэлээн ылар Ваайы биһиги отой уу чуумпу дьөйөн олоробут. Тириэнэ үчүгэй баайыта диэн. Уоннаттан дьэ интэринээккэ диэн рейтинг уруогун диэн кини кэргэнэ халайан ыыппыта. Оҕо барыта рейтингкаҕа таҥастаах. Билигин оһал хайдыга кыайан ханнык да оскуола тиийэ илик быһыылаах. Билигин санаан көрдөхпүнэ, таһын биирдиилээн элеменнэр, конечно, үчүгэйдэр бааллар эрээри ол эргиччи Итинник хайдыылаах оскуола билиҥҥи кэмҥэ истибэппин да аахпаппын даҕаны. Сөп, ол курдук оттон дьэ кэпсии олордоххо кэпсээн элбэх, хата дьэ биһиги бу мин оскуолаҕа өр учууталлаах буолан манна 40 сыл уоссайан оскуола учууталлаатым, онно кэлэ-бара бу саҥа оскуола тутуллуон иннигэр биһи олорбут корпустарбытын, оскуолабытын эҥин дьэ Били олох хайдыытынан көрөн, ыраастаан, миэстэ таһааран, арай биирдэ өйдөммүппүт, олорон ааспыт сирбит, аһаабыт остулуойбут эҥин онно да суох буолан Дьэ онтон ыксааммын мин бу кинигэбэр эмиэ этэн турабын, бу хайа хайдан интернат бачча оҕо иитиллэн таххан баран хайа бу хаван ровно бу миэстэҕэ хаһан эрэ интернат олохсуйан Элгээйигэ бастаан үлэлээн элбэх оҕо, тулаайах оҕолор, аҥаардас ийэлэр, аҕалар оҕолоро, онтон-мантан кэлэн детдомтан кэлбит оҕолор улаатан дьэ киһи буолан билигин Туохтарын эбиэскэ ойуулсаҕына, оттон дьэ эбиэскэ ойуулутан, уордьаннаах холкуоска да үлэлээн, араас исписэлиис буоланнар уонна республика араас үгэхтэригэр тиийэн дьэ ыал буолан, оҕо-уруу төрүтэн син биир итиллибит интернаттар хаамыы сылдьаллар. Ол иһин биһиги бу дьэ бары манна баар дьоннор Атыттар ыраах иттэн өйөөн Галина Николаевна халалтатынан дьэ бары мустаммыт ону ата дьэ маннык үлэни ити бэлиэни оҥорорго уопуттаах Александр Николаевич Миронов ылсыһаннар уонуттан бу Элгээйигэ биллэр уус эмиэ ытыктыыр киһибит Борис Никентьевич түүннэри-күнүстэри тимиргэһи ыаннаах суоҕун оҥорон Үчүгэйкээн баҕайы туоҕу бэлиэ анал бэлиэни бүгүн туруордубут, миэстэтин буллардыбыт. Аснат критиэтэ буолуоҕа, онон ити дьоннорго барыларыгар махтанабыт. Бу оскуолалар эмиэ аһара үчүгэйдик көмөлөстүлэр. Уонна ити кэлин даҕаны ити учууталы искибиэрдэрэ диэн ааттанан көрүөхтэрэ, харыйыахтара диэммит эрэнэбит. Эрэнэбит. Онон дьэ кылгастык эттэххэ инник. Николай Спиридоновичка махтал бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттаабыккар уонна кини музыка учуутала буоларын быһыытынан бу алаас ансаамбыл кыттыылааҕа баар суох баяниһа буоларын быһыытынан эмиэ ырыа кэһиилээх кэлбит дьэ кини ырыатын истиэххэйиҥ Дьэ бу Элгээйигэ биллэр Аркаайы Алексеев айан ааспыт Элгээйи диэн ырыатын билигин эһиэхэ иһитиннэриэм. Ити ырыаны билигин дьэ биһиги эмиэ бу поколениелар таптаан ыллаан кэллибит. Онон дьэ истэргитигэр Ир дойду бэйэтэ ырыалаах буолар. Онон биһиги эмиэ Элгээйилэр ырыалардаахпыт, Элгээйи туһунан. Онтон ол биир Улуу киһи Аркадий Алексеев ырыатын Ханна да ырыттарбын Элгээйиттэн сылдьабын диэбит. Аатырбыт уордьаннаах холкуос эрдэҕинэ уһуллубут. хаарайдаҕа. Махтал Николай Спиридоновичка бүгүҥҥү биэриибитигэр кэлэҥҥин кыттыыны ылбыккар. Биһиги биэрибит бүһүттэһигэр биһиги интернат гиимининэн ыллаан ааһыппытын баҕарабыт.